Nii, tere kõigile, kes on meiega juba liitunud. Aitäh, et tulite kuulama siis Bill Me ja Merit Tarkvara webinari Raamatupidaja uued võimalused töös korteriühistutega. Mul on rõõm näha, et nii palju inimesi huvitab korteriühistute teema ja kuidas saab korteriühistute teemat ja raamatupidamist automatiseerida. Mina olen Annika, olen Merit Tarkvara turundusjuht ja olen tänase webinari host. Et meil on planeeritud, et siin alguses veel 5 minutit koguneme, teeme väikse küsitluse ja seejärel annan sõna Maria Kumelile, kes on siis Bill Me piirkondlik müügijuht. Ta näitab teile siis lähemalt, milline Bill Me välja näeb. Ma usun, et siin on paljusid, kes juba kasutavad Bill Me'd, aga ka neid, kes ei kasuta veel Bill Me'd. Seejärel räägib meile Jekaterina Schleigel, Merit Activa arenduskonsultant, Merit Activa võimalustest ja ka lähemalt, et millised võimalused on korteriühistute raamatupidamise tegemiseks Merit Activas. Ning seejärel kõige põnevam teema, et kaugelt Taimaalt soojas kliimas siin teeb meid kadedaks Annika Rudnitski, kes on siis Aaroni raamatupidamisbüroo tegevjuht ning võib öelda, et ta on raamatupidamise automatiseerimise ekspert. Et see on uskumatu, kui palju tunde ta on säästnud seoses automaatikate kasutuselevõtuga ja on ka muljetavaldav, kui palju rohkem kliente ta suudab tänu sellele teenindada. Nii et kasutage seda võimalust kõik raamatupidajad, et kui te ka ise tahaksite rohkem automatiseerida raamatupidamist, siis Annika on täpselt selle jaoks, et kõigile teie küsimustele vastata. Et Annika küsimuste osa ongi, et Maria on intervjuu vormis, et Maria on talle mõned küsimused ka ise ette valmistanud ning siis Annika saab täpsemalt rääkida, et kuidas ta elu on paremaks muutunud. Ja kõige lõpus on siis küsimuste-vastuste voor, et allosas te näete, on selline paneel ja seal on Who ja A, Q&A ja sinna te saate siis veebiseminari käigus kõik enda küsimused esitada. Katsume kõigile küsimustele vastata. Kui midagi jääb vastamata, siis paneme need kirja ja vastame kirjalikult. Veel üks oluline info. Veebiseminar kestab tund aega, 13.30 kuni 14.30. Katsume selle tunniga hakkama saada. Siis veebiseminar salvestatakse, et niipea kui meil on võimalik, laeme me selle Merit Tarkvara YouTube'i ja kõigile registreerinutele saadame ka lingi järelvaatamisega ja lisaks siis ka nii-öelda nendele vastamata jäänud küsimustega saadame samuti lingi. Nii et sellesse ühte kirja mahub palju asju. Nii, ma näen, et aina koguneb inimesi juurde, aga ma paneks siis üles väikse küsitluse, mis me oleme ette valmistanud. Et esimene küsimus on, et kas teete koostööd korteriühistute või teenindusettevõtetega? Jah, ei. Kui suur on korterite koguarv, millega töötate? Alla 20, alla 50, alla 100 ei töötagi veel. Tulin huvi pärast kuulama. Mis on kõige levinum viis arvestite näitude esitamiseks? Ehk siis, kui te teete näiteks mitmele korteriühistule või siis üldse on teil palju kliente, et kuidas siis teie kliendid esitavad näite. Ja kas juba kasutad Merit Activat? Jah, ei. Plaanin kasutusele võtta varsti. Kas tuled järgmisel nädalal kuulama Merit Tarkvara ja Telema webinari, et selline häbitu reklaam siin teise webinari alguses, aga igatahes järgmisel nädalal, siis 27. oktoober, toimub meil e-arvete teemal webinar koostöös Telemaga, et Meriti kodulehelt saate selle kohta rohkem infot, see on samuti tasuta webinar siis. Et kui te ei ole veel kirja pannud ja huvi on olemas, siis pange end nüüd kohe kirja. Ja kas tuled 17. novembril kuulama Merit Tarkvara ja Veera webinari, et Veera on siis tarkvara, mis aitab teha teil eelarveid. Täpsemalt Veera kohta saategi kuulda siis 17. novembri webinarist, et ühesõnaga, kui on selline väike huvi olemas, pange sinna ka end kirja. Et
see webinar on siis samuti tasuta ja see webinar sai alles täna üles pandud, et ma saan täitsa aru, et miks te ei ole veel kuulnud sellest ja kui te ei ole kuulnud, siis Meriti kodulehel koolitused ja saate end kirja panna. Nii, ma näen, et 50% osalejatest on juba küsitlusele vastanud. Ma laseks 1 minuti veel küsitlusel olla üleval. Kes ei ole vastanud, saab ära vastata. Ma näen, et 2 inimest on tõstnud kätt. Helga Piirsoo ja Evelin Parveots ja Helju Eesmaa ka. Mis küsimused teil on? Te võite sinna Q&A alla siis kirjutada, kui teil on enne webinari mingeid küsimusi. Nii. Okei, aga ma näen, et 72% vastanutest on küsitlusele vastanud. Neid on siin kokku juba üle 200. Et ma panen selle küsitluse kinni ja näitan teile vastuseid. Et nagu näha, siis 73% teeb koostööd juba korteriühistute või teenindusettevõtetega. Ja kõige rohkem on neid, kes teevad alla 20 siis raamatupidamist. Kõige levinum 5 arvestite näitude esitamiseks on e-posti teel. Ja 89% kasutab juba Meritactivat. Ja päris paljud on tulemas ka webinarile, pole küll kuulnud, aga loodetavasti panid end nüüd kirja. Nii, aga ma annan nüüd sõna Mariale ja kohtume siis webinari lõpus, kui on küsimuste ja vastuste voor. Aitäh, Annike! Ja tere ka minu poolt ja tutvustan siis poolest kaugemalt ennast, et olen siis Maria Kummel, Billme's olen juba tükk aega tegutsenud ja räägiks siis lähemalt teile, mis on siis loodud koostöös Meritiga nii korteriühistu vaates raamatupidajatele kui ka üleüldiselt, mis asi see Billme nii-öelda Eesti turul on ja kuidas siis seda juba praegu kasutada saab. Et üleüldiselt Billme mõte on selles, et koondada kõik meie eraisikute arved ühes kohas, et nad oleksid siis hallatud, nad ei oleks laiali igal pool, et tegelikult ütleme nii, et meie turul on hästi palju võimalusi ja arved liiguvad meil siin nii e-mailidele kui ka pankadesse, kellel tegelikult liiguvad ka veel paberkandjal, siis see lahendus on selleks, et ütleme nii, et luua raamatupidamine, see hästi lihtne raamatupidamine ka eraisikule ja selle taga on hästi suur lisatööriist ettevõtetele, kes siis saavad neid võimalusi tegelikult ära kasutada juba, mis on loodud. Ja Billme on iseenesest selline arveldus- ja kommunikatsiooniplatvorm, mis hõlmab endas erinevaid funktsionaalsusi. Ta on hästi lihtne kasutamisel ja tegelikult juba siin ekraanil näetegi, kuidas ta siis välja näeb. Et on olemas nii lahendus muidugi nagu arvutipõhine kui ka siis mobiiliseadmetes erinevates. Ja täna peale siis seda, kui ma siin natukene tutvustuse teen, siis näitan ka lähemalt, milline see Billme ise-teenindus seestpoolt on ja kuidas siis saavad teie kliendid seda kasutada. Samamoodi, millised funktsionaalsused hõlmavad ka siis koostööd ja seda lahendust, mis on Meritiga koos loodud. Nimelt Billme on Lätis loodud või arendatud veebipõhine online platvorm, mida siis kasutavad erinevad ettevõtted juba praegu, liituvad samamoodi. Siin on võimalik teostada siis erinevaid makseid ja neid samamoodi ka vastu võtta. Sellest räägin ka veel muidugi lähemalt, millised funktsionaalsused siin üldse olemas on. Samamoodi on ka arvete kohale toimetamise ja vastuvõtmise võimalused siin, kuna need on integreeritud tarkvarade vahel andmevahetus, samuti ka andmete kogumine edastus ja tegelikult on siin ka võimalik siis suhtlust pidada oma kliendiga, arve lõppsaajaga, ütleme niimoodi, et kogu seda lahendust saaks hõlpsasti ära kasutada ja tuua siis oma ettevõtte, oma lahendused, oma teenused lähemale oma kliendile ja tegelikult olladagi tema jaoks alati olemas.
Mis üldse ajalooliselt rääkida, siis Pilmi on loodud aastal 2017. Meil on üle 45 töötaja. Oleme esindatud juba siis 6 riigis, me kasvame ka edasi ja kasutajaid on juba siis üle 150 000, kes siis igapäevaselt saavad siis kas siis arveid siin keskkonnas või siis kas nad tasuvad või suhtlevadki oma teenusepakkujatega. Kui vaadata natukene siis nii-öelda lähemalt just Eesti turgu, siis Eestis oleme esindatud aastast 2018. Tol ajal siis alustasime hästi laialdaselt koostööd avaliku sektoriga, ehk siis meil on üle Eesti linna ja vallavalitsused, kes siis juba kasutavad seda lahendust sedasi, et arved, mida nad saadavad siis eraisikutele, et nemad jõuavad ilusti meil Pilmi keskkonda, mis siis need eraisikud juba siis saavad nii lasteaedade arveid, siis erinevaid siis spordiasutuse arveid, tegelikult mõni partnereid, kes erinevates valdkondades, kes meil on siis üle 50. Ja need on täiesti seinast seina partnerid, et kas siis on nii avalik sektor, nagu ma enne mainisin, on spordiasutused, raamatupidamisbürood, kus on ka siis hooldekodud, haldusfirmad, ka korteriühistud iseenesest saavad ka eraldiseisvalt seda kasutada ja lasteaia ja veeettevõtte arved. Et tegelikult hästi laiaulatuslik spekter on, kus siis need arved või kelle arved üldse siin eraisik võib näha. Ja nagu ma ütlesin, et ongi koondatud põhitegevus sellele, et erinevad arved, mis on igakuised meil, jõuaksid siis ühte kohta ja nad ei oleks siis laiali. Kui nüüd rääkida natukene lähemalt just sellest lahendusest, mis on tänaseks siis juba kättesaadav, mida siis kindlasti lihtsustaks elu, on arvestite plokk ja siis klientidel on juba võimalik hästi mugavalt neid veenäite, isegi mitte ainult veenäite, see on ka siis elekter, ka gaas, kes milliseid näiteid näiteks sooviks suunata läbi Pilmi Meritisse koguda arvete koostamiseks, et need võimalused on juba praegu olemas, neid juba ilusti meil kasutatakse, nii et see funktsionaalsus on kindlasti see, mis hoiab kindlasti aega kokku. Näidud liiguvad, nagu ma ütlesingi, Meritisse automaatselt. Pärast ka näitan, kuidas eraisik siis neid sisestab, milliseid andmeid ja kuidas nad, mis ajal või kuidas nad liiguvad ka Meritisse. Ja tegelikult, mis on ka üpris oluline, on see, et eraisikul tekib ka näitudest arhiiv, ehk siis oletame, et mõni eraisik soovib vaadata, et mis tema tarbimine oli, ma ei tea, septembris 2021 ja nüüd praegu. Et siis ta saab neid võrrelda, tal on endal olemas graafik ja ta saab ise reguleerida ja siis saab arvestust pidada kõigi selliste asjade üle, mida siis võib-olla varasemalt sai teravam silm arve peal vaadata, ütleme niimoodi. Praegu on see visualiseeritud ja lihtsasti hoomatav. Samuti siis, nagu ma ütlesingi, et kuna siin on võimalik ka Meriti kaudu koostatud arved, jõuavad samad, need on näiteks needsamad kommunaalteenuste arved, et need jõuavad ka Meritisse või Meritist Pilmisse eraisikule ja tal on seal võimalus neid arveid ka tasuda. Et see on ka, nagu ma ütlesin, see on võimalus, et hiljem ma räägin ka sellest natukene lähemalt ja laiemalt. Ja lisaks ka seal on ka võimalusena olemas automaatmakse, et see kindlasti hõlmab seda, et võlgnikke võib olla ka palju vähem, ehk siis need võimalused on inimestele antud laiemad, kes kus maksab ja milliseid võimalusi see annab et Pilmi, mida te pärast ka näete, see on, ütleme nii, et kindlasti erineb sellest, mis siis, kuidas see arve jõuab lihtsalt e-mailile. Olemas ka Pilmi kaudu kasutatav lisatööriist nagu suhtlusblokina ja selles, mitte suhtlus, vaid ütleme nii, et meeldetuletuskanal, ütleme niimoodi, on võimalik edastada arvetele meeldetuletusi, on teavitused nende kohta, samamoodi ka, kui on arve tähtaeg kukkunud, kliendil on näiteks tasumata, see info Pilmi loeb täpselt samamoodi Meritist, et kui raamatupidamine ei ole veel sisestanud selle info, et kliendil on tasutud, siis on informatsioon, et veel on tal
tasumata ja vastavalt siis seadistustele lähevad klientidel ka meeldetuletused. Need meeldetuletused liiguvad ka veearvestite kohta või üleüldse arvestite kohta, et kui on see periood avatud, et siis tuleb ka kliendile meeldetuletus, et nii-öelda distsiplineerida teda, et talle meelde tuletada, et meil on tegelikult kõigil ju kiire elutempo, et kõik ei püsi meeles, siis sellised võimalused on siis samamoodi siin koha peal olemas. Ja nagu algselt oli ka öeldud, et siin on tegelikult palju võimalusi ka üleüldiselt korteriühistule, samuti muidugi elanikule ja juhatuse liikmele korteriühistus ja nii-öelda nii hoomata kogu seda lahendust, kogu oma maja, kogu ülevaadet oma võlglastest. Keegi näiteks soovib võib-olla ühistu esimees sisestada siis ka veenäite raamatupidamise jaoks, et mitte võib-olla tabelitena saata raamatupidamisele, aga näiteks sisestabki sinna pilmis ära ja ta saab, need andmed juba liiguvad siis automaatselt raamatupidajale, mis kindlasti hoiab ka tema aega kokku, sest raamatupidamises tavaliselt ei ole sellist hetke, kus pole mitte midagi teha, kogu aeg tulevad jooksvad tööd juurde. Et siinkoha peal see osa oleks nii-öelda vägagi automatiseeritud ja abi saab nii-öelda osutada raamatupidajale ka juhatuse esimees, juhul kui näiteks tema teeb seda või siis on see haldusfirma, kes siis nii-öelda annab andmeid üle siis raamatupidamisele. Ja kui ma ütlesingi, kogu lahendus on hästi lihtne, ta on nii mobiilis kui ka arvutis kui ka iPadis. Ühesõnaga, seda on igati lihtne kasutada ka näiteks arvestite kogumisel või veenäitude kogumisel, et minnagi mobiilile, et oksida need siis näidud sihtne. Ja siin koha peal ma siis jagaks kohe uuesti ekraanist pilti. Nimelt jagan teile kohe ka infot, milline see iseteenindus seespoolt on. See on siis Pilmi iseteenindus, kuhu siis jõuaks sisse nii-öelda arve, mis oleks koostatud raamatupidamise poolt Meritis. Mina näiteks, kui olen siis mõni klient ühes korteriühistus, siis sisenesingi siia ja siis ma hakkan vaatama, et esmalt muidugi, mis on minu jaoks kõige olulisem, on see, et ma ootan kommunaalteenuste arvet näiteks. Siin on mul 2 arvet, millest ma näen, et minu ühistus saatiski need mulle. Üks on siis 20 €, teine on 82,80 ja mul on iga arve puhul olemas ka info. Kui ma vajutan siia peale, siis mul avaneb see lahter, kus ma näiteks näen seda ülevaadet, et kellele see oli edastatud ja nagu ma enne ka mainisin, siis neid arveid on siin võimalik ka tasuda ja tasutakse neid siin maksekaardiga. Kohustust maksta absoluutselt siin ei ole, et kes tahab maksta, ma ei tea, oma kodupangas, SEB Swedis, kus iganes veel, et kõik võimalused on talle kättesaadavad, aga juhul kui keegi näiteks oletame, et tahabki mõnda arvet tasuda siin või siis anda sellise võimaluse, abikaasale näiteks või siis üürnikule, et siis ta saab seda täiesti ilusti ära kasutada. Nagu ma mainisingi, on olemas ka automaatmakse, et juhul, kui ma selle peale panen, siis edaspidi, kui minule tulevad siis antud ühistu poolt arved, nad lähevad koheselt tasumisele mulle, aga selle kohta ma saan ka muidugi informatsiooni meilile, et ühistu on mulle saatnud kommunaalteenuse arve ja ta on ka ilusti siis nii-öelda koheselt ka tasutud, et nii-öelda pea mul ei valuta, et võlgu ma ei ole jäänud. Aga juhul, kui ma ikkagi ei soovi, siis ma saan iga kell ka selle lahti ära võtta. Mulle tuleb ka ekraanile teavitus, kas ma olen kindel, et ma soovin seda maha võtta. Jah, lülitame hetkel selle välja. Aga kõige olulisem, ma tahan ikkagi tutvuda selle arve sisuga, et mis seal raamatupidamine näiteks koostas, siis ma saan selle arve iga kell alla laadida. Ja siia tuleb siis, hetkel on siis Meriti poolt koostatud nii-öelda programmist arve. Ma kontrollin selle üle. Jah, tõesti, sellist arvet ma ootangi ja siin tekibki mul võimalus, kas ma siis klõpsan internetilehe lahti ja lähen panka maksma. Mis ma tegelikult, ma siin pangas saan ju tasuda erineva summaga. Et mul on küll küsitud siin 82 €, aga maksan näiteks 100 € või maksan võib-olla 50 €. Et ja jäängi võlgu osaliselt, siis Pilmi puhul klient ei saa arvesummat muuta. Et kui tema puhul või kui klient on näiteks soovinud tasuda Pilmis, siis ta saab tasuda ainult seda summat, mis tema käest on küsitud. Samuti ma võin valida, et mis arvet ma maksan. Oletame, ma maksan ainult 20 € arvet või siis vastupidi või mõlemaid. Et kõik need valikud on mul endal olemas.
Mis on siin ka oluline, on see, et no näiteks praegu maksame siin ühe arve ära, on siin ka sisekaust. Siin on ka informatsioon kõikidest nendest lahendustest. Nii, mul siin sai ka vahepeal üks arve tasutud, nii et jäänud on mul ainult 20 eurot tasuda. Kogu see info jõuab ka Meritisse, et informatsioon, et on ka tasutud see 82,80 minu poolt. Nii, ja nüüd siis ütleme nii, et kui ta on integratsiooniga, siis tuleb võtta lihtsalt samamoodi XML fail ja siis see info liigub ka nagu vastavalt pankadest Meritisse. Nagu ma mainisin, siin on väiksem ka infoblokk olemas uudistest, et seda saab täitsa juhatus näiteks korteriühistus ära kasutada või siis haldusfirma, ka siis plaanilise veekatkestuse kohta või siis on mingi koosolek, kus siis valitakse näiteks mõni kuupäev, et mis siis sellel kuupäeval toimub. Ma vajutangi üles ja siis ongi mul siin küsitakse, et milline sobib kuupäev on mul koosoleku läbiviimiseks, et ma saaksin siis hääletada ja annangi siis oma hääle sellele. Et siis saab näiteks juhatus vaadata, millal teistele sobib. Lähme sinna peaekraanile tagasi. Siin on kohe ka näha, et uudis on loetud. Siis on siin sama maksekaart, millega ma olen nõus tasuma juhul, kui mul see soov näiteks peaks tekkima. Ma saan alati lisada ka kaarte juurde, kui ma tean, et mul on näiteks mitu kaarti, millega ma maksan üldse arveid. Samamoodi on mul eraisikuna siin ka statistika. Statistika algab täpselt sellest ajast, kui me sõlmime koostöölepingu. Et varasemalt infot ei ole, aga edaspidi siis see aine hakkab kasvama ja kliendil on endal ülevaade tema siis arvetest ja maksetest. Ja siin maksete ajalugu, siin koha peal tekib talle informatsioon samamoodi Billme's tasutud arvete osas ja neid arveid saab ka iga kell alla laadida klient ise siin, et ta ei pea teenusepakkuja poole pöörduma. Mis on veel oluline, on ajaloolahter, ehk siis siin tekivadki need arved, mis on üleüldse mulle kui eraisikule näiteks Meritist või teenusepakkuja poolt tulnud, mis on koostatud ja erinevates summades. Ma saan siin samamoodi, nagu ma mainisingi, vaadata neid, ma saan neid alla tõmmata, alla laadida ja minule kui eraisikule on siin oluline, et siin on märgitud, et on näiteks väline makse, et mida see küll tähendab, et näiteks ka mina näiteks ei soovigi kõiki arveid tasuda Billme's ja maksangi võib-olla ainult internetipangas, siis PDF kujul arved endiselt säilivad Billme's, ta ei saa neid ära kustutada, tal ei saa neid ära kaduda, aga ülevaade kogu sellest infost on tal Billme's olemas, kuigi makstud on see näiteks minul oma kodupanga kaudu. Aga teine arve hoopiski siis oli Billme's tasutud, et see ülevaade on hästi lihtne eraisikule hoomata ja üle vaadata siis. Samamoodi, mis ettevõtetest tuleb, arvenumbrid, millal on tulnud näiteks ja mis summades. Ja kindlasti neid saab siin selekteerida nii-öelda. Siis on üleval olemas ka rahakotilahter, nagu ma ütlesingi, üks võimalustest tasumiseks on siin maksekaardiga. Minul kui eraisikul kohustust siin tasuda ei ole, et ma võin selle kaardi iga kell ära kustutada ja jätkangi ainult arvete saamist ja maksangi oma kodupangas näiteks või on kuskil teenusepakkuja pakub mulle otsekorraldust, et see on ka täitsa võimalik. Aga mul tekib alati võimalus siin neid lisada, ma võin ka uue kaardi lisada, et siin lihtsalt küsib need andmed üle, panen andmed sisse ja saangi siis tasuda. Ka siin koha peal on mul siis info olemas ettevõtted, kellelt ma saan arved ja ma võin ka siin panna automaatselt selle automaatmakse võimaluse peale. Ma saan ka selle maha siis, nagu siin näete, maha võtta. Ettevõtte lahterite puhul ongi see ettevõte, kellelt ma saan siis arved, see on siis ühistu, korteriühistu kontaktidega, mul on nad kohe silme ees, et juhul, kui mul on midagi väga kiiret, siis ma tean, kelle poole pöörduda. On olemas ka võtta ühendust nupp, et juhul, kui seda soovitakse, siis saab kuvada, et eraklient saab siit koha pealt saata siis sõnumi, on see info, mis läheb e-mailile kas raamatupidamisse või siis juhatuse esimehele ja need lähevad e-mailidele siit koha pealt. Kontaktide lahtri pealt on siin info olemas, keda näiteks antud ühistu, kus mina elan, on soovinud minule kuvada, et kas see on siis liftiabi, on see toruluksepp või on see raamatupidaja kontakt, kes peaks mul siis iga kell kättesaadav olema, kui nendest kontaktidest, kui midagi mul peaks tekkima mingid küsimused.
ja samamoodi on siis ka dokumendid, et siia lahtri alla saab ka samamoodi sisestada erinevaid aruandeid, majandusaasta aruannet või kodukorda, mingisugused uudiseid, mis peaks olema failina ja kliendile kättesaadavad, et siin koha peal on ka hästi mugav ülevaade eraisikul. Ja kõige üks põnevamaid osasid kindlasti ka minu jaoks on siis näitude esitamine. Mina kui eraisik nüüd siis olen varasemalt pole harjunud e-mailile saatma, siis siin koha peal minu töö või elu on palju-palju lihtsam. Mis mõttes? Esiteks mul on näha periood, mis ajavahemikult minult oodatakse arvesti näite. Ja see on siis avatud alates näiteks siin koha peal 17. kuupäevast ja 16.17. tuleb siis kliendile e-mailile teavitus, et näitude periood on avatud ja tule siis esita näidud ära. Ja minul kui eraisikul tekibki võimalus kuni 3. novembrini neid siin sisestada. Märgitud on mul siin 2 veenäitu olema siin ära sisestanud ja mul on siin veel 2 veenäitu, 1 elekter. Infoga, et 1 siis arvesti meil peagi on aegumas, et see tuleks välja vahetada ja samuti mul on võimalik neid veel muuta. Nagu ma ütlesin, et periood ei ole veel lukku läinud. Muutmisega on hästi lihtne, et samamoodi ma siis kas kustutan ära või lisan juurde ja esitan need andmed ära. Kui ma vajutan esita need andmed, siis mul tekib ka võimalus nüüd üle kontrollida, et programm ütleb, et vaata üle, kas sa sisestasid ikka õiged andmed sisse, et ega pole seal midagi rohkem või vähem kogemata läinud, mingid nupuvajutused. Ja kinnitame need andmed ära, et jah, täpselt seda ma siis soovisingi sisestada. Ja siin koha peal mainin kohe ära, et kuidas need andmed üldse Meritisse jõuavad. Et nagu ma ütlesingi, et avatud periood on 17 kuni 3. No siin on näitena, et muidugi see on sõltuvad sellele, kuidas siis ühistu toimetab või siis raamatupidaja soovib neid andmeid kätte saada, mis perioodi jooksul või siis kuu lõpuni näiteks. Aga 4. kuupäeval ehk siis sellest perioodi järgmisel kuupäevas, kui see periood läheb lukku, edastab Bill.me Meritile siis info veenäitude kohta, mis olid siis eraisiku poolt siin sisestatud. Et kindlasti see on palju mugavam, kui siis jooksvalt siin ümber muuta või siis jooksvalt neid sisestada, vaid siis raamatupidamine teab, et tuleb tööle, siis need andmed on tal ilusti juba ette sisestatud ja kliendi poolt juba see töö ära tehtud. Ja olemas ka siis sisekaust, nagu ma ütlesingi, siin on informatsioon uudistest kliendile, siin on küsitlusi võimalik teha, foorumid pidada, samamoodi ka mingid teateid ja näiteks ka sama info, et on tulemas veekatkestus, et eraisik näeb selle uudise ära, et ta on sellega teavitatud. Et paljud kindlasti teavitavad ka paberkandjal siis võib-olla kuskil, aga see informatsioon oleks siis ka samamoodi operatiivne, kuna kui klient nagunii siseneb siia näiteks selle sama arve saamiseks ja nägemiseks ja tasumiseks, siis uudise ta näeb ka samamoodi ära. Mis on ka üks niisuguseid olulisi aspekte on see, et kogu see lahendus on mitmes keeles, et kindlasti meil on ju ühistus elavaid inimesi, kes kõnelevad ka vene keelt ja siis nad tunnevad selles lahenduses ennast kodus, et ka siis võib-olla välismaalased või inglise keelt kõnelevat inimest. Et ka tema saab siin ilusti hakkama, navigeerib teda siin see lahendus hästi ilusti ära, et ei eksi siin kuskil midagi ja teab, kuhu vajutada. Samamoodi on ka siin kellukese lahtri all uudised, mida ma olen avanud, mida ma olen lugenud ja midagi, millega ma ei ole tutvunud. Ja mis on ka üks olulisemaid, on seadete alt see, et ma saan lisada alati ka esindajad. Juhul, kui ma soovin anda õigusi, ma ei tea, näiteks üürnikule või siis abikaasale, et ta näeks arveid või samamoodi oleks ta võimalik kas tasuda või siis ta sisestab hoopiski näite, et see on nagu tema osa siin, siis sellega saabki niimoodi omalist neid kontakte jagada, kellel oleks siis ligipääs, et seda saab siis teha samamoodi isik ise, kes siin neid arveid kätte saab. Et siin koha peal minu poolt olekski kõik, ma annaksin siin sõna kohe üle Katariinale, et siis tema saab rääkida Meriti poolt, kuidas see toimiks. Aitäh, Maria.
Tere kõigile ka minu poolt. Mina olen Ekaterina, olen Merit tarkvara Activa arenduskonsultant. Mina räägin teile siis täna kõikidest Merit Activa võimalustest, sealhulgas ka korteri erilahendusest. Miks üldse valida oma raamatupidamise tegemiseks Merit Activa? Merit Actival on juba 31 aastat kogemust, oleme turul kõige populaarsem raamatupidamise programm Eestis. Meil on juba 25 000 aktiivset kasutajat, pea 60 000 ettevõtte raamatupidamist tehakse Merit Activas. Lisaks siis Merit Activale teeme ka Merit palkprogrammi, mis omavahel siis ühinduvad, et kindlasti annab see väga suure eelise Merit Activa kasutamiseks. Meie mõlemad programmid on pilvepõhised, 24/7 ligipääs igal pool, igas seadmes, et saate teha raamatupidamist kas või välismaal olles. Merit Activa puhul on siis eelseadistatud firmatüübid, et kui te otsustate siis Merit Activa kasutusele võtta, siis on teil juba ilmselgelt ettevõtte loodud, on olemas ka, et kas ta on äriühing, olete te FIE, MTÜ, korteriühistu, põllumajandus, lisaks ka avalik sektor. Mis tähendab eelseadistatud firmatüübid? See tähendab seda, et kogu kontoplaan, kõik aruandlus, kõik artiklid ja nii edasi on vastavalt valitud firmatüübile juba teie programmis. Loomulikult te saate alati neid artikleid ja kontoplaani muuta, lisada, et teie vastavalt teie vajadusele, aga alustamiseks on kõik täiesti olemas. Merit Activas on võimalik teha 100% paberivaba raamatupidamist. Tänu siis igasugustele automaatikatele, e-arved, otseühendus pankadega, otseühendus Maksu- ja Tolliametiga deklaratsioonide saatmiseks ning apiliidestused teiste tarkvaradega. Näiteks ka BillMe on Merit Activaga liidestatud API teel. Tihtipeale küsitakse, et mis asi see API on, et mis selle tegema peab, et tegelikult on see lihtne selline ühendus, mille abil siis kaks tarkvara omavahel suhtlevad nii, et kasutaja ei pea mitte mingisuguseid faile üles laadima või alla laadima, et andmeid nii-öelda vahetatakse automaatselt. Meie võlu on olnud alati selles, et Merit Activa on lihtne, et igaüks saab sellega hakkama. Ning alustamine on ka imelihtne, sellepärast et töö alustamisel on võimalik andmeid importida programmi Exceli failidest. Te saate, kui te otsustate Merit tarkvarasse üle tulla kuskil teisest süsteemist, on see Excel, on see teine tarkvara, te saate oma andmeid importida siis Excelist. Kliente tarnijaid, klientide tarnijate võlgnevusi algsaldoseisuga, põhivarasi, pearaamatu kontode algsaldose ning ka artikleid. Meil on tasuta Eesti parim klienditugi. Meie jaoks ei ole oluline, et kui pikaajaline klient olete meie jaoks olnud või kas te üldse olete soetanud omale litsentsi, kui teil tekib küsimusi Merit Activa või Merit palga kohta, siis julgelt saavad kõik helistada, meile kirjutada või siis ka otse programmis või kodulehel chatis olevas aknas meiega suhelda. Et kliendi suhe, lepinguline suhe ei ole kliendi toe saamiseks oluline. Mis on Merit Activa litsentsi hinna sees, et alati kõik programmi uuendused, et ei ole oluline, et kas tegemist on seaduse muudatusega või siis mingi mugavusfunktsioonidega, et need tulevad alati automaatselt ja teile täiesti märkamatult programmi. Nagu ma juba mainisin, siis meil on tasuta kliendi tugi, piiramatu arv firmasid, ehk siis 2 firmat on hinna sees ja lisaks siis, kui te teete raamatupidamist rohkematele firmadele, tuleb siis väike täiendav lisatasu. Teie andmeid hoitakse turvalises pilveserveris, et ei pea muretsema, et teie andmetega midagi juhtub.
Lisaks, kui te otsustate, et te Merit-Activat enam ei soovi mingil põhjusel kasutada, näiteks olete lõpetanud tegevuse, siis teil säilib ka juurdepääs oma andmetele ka pärast litsentsi lõppemist. Merit-Activasse on sisse ehitatud ka e-arvete saatmine teiste Merit-Activa kasutajatega. Nagu ma teile juba alguses mainisin, siis Merit-Activat tehakse 60 000 ettevõttele. See tähendab seda, et teil on potentsiaalne võimalus saata peaaegu 60 000 ettevõttele tasuta e-arveid ning nendelt ka neid vastu võtta tasuta. Ning siis on igasugused API-liidestused erinevate digiteerijatega nagu Costbucket, Envoice, Fitec ja nii edasi. Et teiste API-liidestuste tegemiseks on siis vajalik Merit-Activa Pro ja Premium paketti. Olen välja toonud siin standardpaketi funktsioonid. Need samad funktsioonid on loomulikult ka meie suuremates pakettides, nagu Pro ja Premium, mis on täiesti arusaadav. Et müügi- ja ostuarved, aruandvate isikkuluaruanded, ettemakstud kulude automaatne prioritiseerimine, pankade otseühendused. Pankade otseühendus on meil LHV, Swedi ja SEB pangaga ning lisaks saate erinevaid makseplatvorme ning välispankasi liidestada nüüd ka Nordic Solutioni abil. Kõik ilmselged aruanded raamatupidamise jaoks, pearaamat, bilanss, kasumi aruande ja nii edasi. Maksu- ja Tolliametile käibedeklaratsiooni esitamine masin-liidesega. Mis tähendab masin-liidesega käibedeklaratsiooni esitamine? On see, et te teete programmis käibedeklaratsiooni valmis, vajutate nuppu saada käibedeklaratsioon Maksu- ja Tolliametisse ning ta ongi seal juba kinnitatud kujul. Raamatupidajatena me teame seda, et igal kuul 20. isegi juba 19. hakkab see pihta, et Maksu- ja Tolliameti lehele lihtsalt on võimatu sisse pääseda. Kui teil on loodud see otseühendus, siis te saate oma käibedeklaratsioonid õigel ajal ära esitatud. Andmete arhiveerimine, dimensioonide kasutamine, põhivarade arvestus ja loomulikult ka API-liidestus Merit-Palk programmiga. Merit-Palk programmis saadetakse siis automaatselt API teel palgaarvestuse pearaamatukanne raamatupidamisse. Tõin välja olulisemad Pro ja Premium pakettide lisavõimalused, et kindlasti, kui te soovite teha raamatupidamist korteriühistule ja kasutada korteriühistu funktsionaalsusi, siis peab olema teil vähemalt Pro pakett. Lisaks siis Premium paketis on pakkumised, tellimused, ettemaksuarved. Nad käituvad siis käibe mõistes vastavalt seadusele, ehk siis käive tekib laekumisel. Käibedeklaratsioonile läheb siis see osa, mis on selles arvestuskuus laekunud. Viimiste automaatne arvestus, koondarved. Nüüd on uus funktsioon ka ostutellimus, ehk saate oma tarnijatele ostutellimuse otse programmis saata. Kui tarnija on selle kinnitanud, saab sellega keerata ostuarveks. Avaliku sektori võimalus, telemaidi võimalus ja nii edasi. Et Merit-Actival on kõik funktsioonid, kõik võimalused olemas, et automatiseerida oma raamatupidamine. Korteriühistu erilahendus Merit-Activas, et lisaks kõikidele eelnimetatud automaatikatele, e-arved, pankade automaatikad ja nii edasi, on siis korteriühistu erilahenduses perioodilised arved. Perioodilised arved on ka muidugi teistes ettevõtte tüüpides, kuid korteriühistu puhul siis perioodilised arved on ühed olulisemad, et nende pealt koostatakse siis igakuised müügiarved. Näitude ning koguste sisestamine, sealhulgas import, näitusi
ja koguseid on võimalik kas siis perioodilise arvele manuaalselt sisestada. Loomulikult endast lugupidav raamatupidaja ei tee mitte midagi enam manuaalselt, vaid ta kas impordib need Exceli tabelitega või loomulikult kasutab korteriühistu Pilmi lahendus, kus juba korteriomanikud ise sisestavad oma näidud ära ning automaatselt liiguvad need näidud juba Meritactivasse, et korteriühistu raamatupidaja lihtsalt koostab siis müügiarved ning väljastab need. Edasi müüdavate teenuste hindade arvestus. See tähendab seda, et kui te ostate mingisugust teenust sisse, mis läheb siis korteriomanike vahel jagamisele, ehk siis te müüte seda teenust edasi, näiteks prügivedu, elekter ja nii edasi, et siis on võimalik ostuarve pealt kanda selle teenuse ühiku hind perioodilisele arvele ehk siis jagada võrdselt kõikide korterite vahel vastavalt siis valitud ühikule ära. E-arved panka. Eraisikuna on võimalik siis tellida ka oma arvete tasumiseks e-arved panka, ehk siis need arved tulevad automaatselt siis juba korteriühistu raamatupidaja poolt sinna panka ning ma automaatselt sealt tasun. Ja arvete masssaatmine ehk siis teil on võimalik, ei ole vaja ükshaaval neid arveid väljastada, vajutades saada arve, vaid masssaatmisega on võimalik korraga saata neid meili peale, on võimalik korraga neid saata, kui teil on veel selline korteriühistu, et kus te prindite välja, ehk saate masssaatmisega saata nad otse printerisse ehk siis teha PDF-i ning siis pärastpoole laiali jaotada. Kui teil tekkis küsimus praegu, et kas ma saan Meritactivat proovida, et siis jah, te saate Meritactivat tasuta proovida. Saab kasutada kuni 6 kuud kasutaja loomisest ning sisestada kuni 100 müügiarvet, 100 ostuarvet ja 100 pearaamatukannet. Tasuta proovipaketis on kõikidel siis Meritactiva premium paketi funktsionaalsus, sealhulgas on seal ka loomulikult korteriühistu funktsioonid. Et kes veel ei kasuta Meritactivat, et kindlasti soovitan proovida. Ja kui Meritactiva osas, et teil tekib pärast tänast webinari küsimusi, siis julgesti võtke ühendust meie tasuta kliendi toega, et kas helistate, kirjutate või siis chatite. Et siin webinari käigus tekkinud küsimustele proovin ma vastata, aga kui te mõtlete järele, pärast vaatate uuesti seda ja tekib, aga ma tahaks veel seda või midagi muud teada, et siis kindlasti võtke meiega ühendust. Näitan teile ka siis programmi. Programmi sisse näitan natukene, et kuidas käib see ühendamine. Ühendamine on imelihtne Meritactiva poolt. Nii, üks hetk. Väike tehniline viperus, aga juhtub ikka. Nii, Meritactivasse esmakordselt sisse logimisel siis on uue ettevõtte loomise moodustamise aken. Sisestate siia oma ettevõtte nime ning valite firma tüübi. Oluline on siin olla tähelepanelik. Et valikus ongi kõik need eelseadistatud tüübid, äriühing, FIE, MTÜ, korteriühistu, põllumajandus ja nii edasi. Et kuna täna me keskendume korteriühistule, et siis me valime siit korteriühistu. See on arvestuse alguse kuupäev, et kuna me alustame siis Meritactiva kasutamist. Täidan praegu suvaliste andmetega. Teie loomulikult, kui hakata kasutama, panete siia oma õiged andmed. Ja nii lihtne see ongi uue ettevõtte loomine ja kogu korteriühistu funktsionaalsus on teil kättesaadav.
Ettevõtete nimekirjas on siis näha kõik ettevõtted, kellele ma raamatupidamist teen või siis, kes on mind enda ettevõttesse lisakasutajaks või piiratud õigusega kasutajaks kutsunud, saan nende vahel navigeerida. Nii, olen nüüd selle samas korteriühistu ettevõttes, siis, mida näitas teile ka Maria, ehk siis korteriühistu Tallinn, Liivalaia 98. Ühenduse loomiseks peab minema siis peakasutaja Merita Activas seadistuste menüüsse, see väike hammasratas siin, ning valima sellise menüüpunkti nagu API seadistus. Seda API võtit saab teha ainult siis peakasutaja. Soovitan kindlasti kirjutada siia uue võtmekommentaari, näiteks panengi, et see on PIL.me võti. Kuna API ühendused on aina populaarsemad, et selleks, et te saaksite aru, milline võti, millise tarkvara suhtlemiseks on, et kindlasti pange siia kommentaar ja koosta. Nüüd seesama API ID ja API võtmepaar võtate, kopeerite ning edastate selle PIL.me kliendi toele ning nemad teevad teie selle ühenduse ära. Kui PIL.me poolt on kõik aktiveeritud, siis hakkavadki need näidud ja need asjad kõik jooksma Merita Activasse automaatselt. Müük ja perioodilised arved tuleb sisestada siis perioodiliste arvete ehk siis nende lepingute põhjad. Nende lepingute põhjade alusel koostatakse igakuiselt müügiarved. Siin on siis Mari leping, et sisuliselt, kui Mari oma PIL.me keskkonnas need näidud ära sisestab, siis tulevad need pärast näitude sisestamise perioodi lõpu kuupäeva, tulevad automaatselt Merita Activasse. Perioodilistel arvetel on võimalik siis näitude sisestamine ka manuaalselt või siis Excel impordiga. Valite siit artikli, mille näidu või koguste soovite sisestada. Ning siia on võimalik need panna. Need automaatselt kantakse siis kõikidele perioodilistele arvetele vastavalt sellele, mis te olete siia sisestanud või importinud. PIL.me'st tulevad need andmed automaatselt, et kui teil toimub näitude sisestamine seal keskkonnas, siis toimub see automaatselt. Too hinnad funktsioon toob siis selliste jagatavate teenuste, edasimüüdavate teenuste viimase ostuhinna artiklikaardilt. Loomulikult saab seda hinda ise ka muuta siit tabelist ning kanda kõikidele perioodilistele arvetele. Ehk siis ma saan siin panna, et kui palju näiteks 1 kuupmeetri külmvesi, kui palju maksab. Et see kantakse siis kõikidele perioodilistele arvetele, kus on lisatud see artikkel. Koguste kokkuvõte on siis korteriühistu raamatupidajate jaoks kõige tähtsam aruanne. Kui kõik hinnad, kõik näidud, kogused, kõik andmed on arvete koostamiseks sisestatud, siis saab siit kontrollida, et kas on sama kogus, mis oli mu tarnija arve peal, ehk siis kas ma olen kõikide vahel ära jaganud, kas on õige hind, et kuna minul praegust ei ole siin enamustel ridadel ei ole ei algnäitu, ei lõppnäitu ega ka koguseid ning hindasid, et siis tänane aruanne praegust mulle kui raamatupidajale midagi ei anna. Kui kõik need andmed on ära sisestatud, siis on võimalik kontrollida detailselt, kas on siis kõik sisestatud andmed õiged. Kui olete selle aruande põhjal veendunud, et need andmed on õiged, siis te saate koostada kõikidele korteri elanikele korraga siis müügiarved. Perioodilistelt arvetele lähevad müügiarved siis müügiarvete menüüsse ning siin on olemas need kõik arved, et näiteks need samad arved, mis nägi siis Maria oma PIL.me keskkonnas, et on tasutud täpselt samasugune arve. Nii,
Minu poolt praegust on kõik, annaksin edasi sõna Annikale ja kui tekib siis küsimusi, et siis vastan nendele. Nii, minu poolt tere Annika ja aitäh ja Katariina. Tõesti rõõm näha, et nii kaugelt maalt, soojalt maalt praegu saab siis nii-öelda ühendust ja osaleda koos siis meiega sellele webinaril. Et ma võib-olla siis ka kohe alustakski, et saad sa tutvustada ennast ja rääkida võib-olla natuke lähemalt siis ettevõttest. Ja, väga hea meel on osaleda ka, et natuke meil siin vihma sajab, aga väga soe on, et ja pimedaks näeb ka, et väga tore on olla teiega siin webinaril. Et Aaroni raamatupidamise teenused pakuvad erinevatele ettevõttele teenust. See on Eesti-siseselt ja siis Eestis väljas olevatel nagu e-residentidele. Eesti ettevõtetel on erinevad valdkonnad, sealhulgas ka korteriühistud. Ja korteriühistute osas on jah vähem nagu selline senimaani reklaami olnud, seepärast et selline väga hea võimalus automatsioonideks on puudunud just nagu Meriti osas. Aga kui nüüd vaadata, tegelikult olete meiega nüüd juba tükk aega toimetanud nii meiega kui ka siis Meritiga, siis kuidas ja kas see ühislahenduse kasutuselevõtt oli keeruline või lihtne või kuidas ta teile tundus? Keeruline ei olnud nagu. Et teelt oli oodatud juba aasta otsa, me juba kõik viisin korteriühistud üle siis pilmisse, et ainult läbi pilmi saavad näite saada. Ka siis juhatuse liige või haldur peab kõik näidid siin ära sisestama. Selle ma tegin juba eelmise aasta alguses ja siis oligi, et pidime esialgu ikkagi kõike ise sisestama, et kui nüüd on äpilahendus olemas, see on väga mugav. Ja seadistus ka, et tuleb see äpikood ainult saata ja siis oli veel kliendi IBAN number on ka vaja saata ja siis kõik seadistatakse pilmi poolt ära ilusasti. Aga mis on muidu muutunud just nagu ühistutega töös? Ma saan aru, et see, et ta on nüüd automatiseeritud sellisel kujul, et päris palju tööd on siis nüüd vähemaks jäänud numbrite toksimise poole pealt. Ja see on palju mugavam. Tegelikult me jagasime ennem Google Sheet'i ja siis seal võis tekkida ikka apsakaid, et korteriomanikud seal muutsid teiste näite ja siis käisid ja vaatasid, et ise pidid meeldetuletusi saatma, et näidu esitamise aeg on, et praeguseks korteriühistutel on väga hea meel, et nad saavad siis ühises nagu veebikeskkonnas neid näite sisestada, neile tuleb meeldetuletus, et neil on vaja see näite sisestada ja need teisi näite ei näe, et ainult enda korteriga seoses siis näidid ja arved on kuvatud. Ja ma saan aru, et siis iseenesest ühistud, kellele ta need võimalused andnud, on seda positiivselt vastu võtnud, seda lahendust. Ja väga positiivselt. Aga kas on kuidagi mõjutanud ka näiteks võlgnikega tegemist või tööd? Või nad ei jää väga palju võlgu teil nagunii või on ikkagi neid, kes need meeldetuletused aitavad distsiplineerida seda maksekäitumist, ütleme niimoodi? Ei ikka inimestele meelest ära maksta, et see ei ole nagu distsiplineerimise eesmärgil, ikkagi läheb ju meelest ära, et kuidas, vahest läheb meelest ära, et filmi saadab ilusasti meeldetuletuse keskkonnast, et näitude esitamisega, siis kui arvet on vaja tasuda, et siis saadab meeldetuletuse loomulikult ja minu nagu raamatupidaja seisukohalt on ülihea see, et muud summad kui arvesummat ei saa maksta, sest ikkagi vanast ajast ikkagi on osadel inimestel kombeks ümardada
arvesummasid ja siis meie peame neid ettemaksena kajastama ja need ei lähe automaatselt nagu Meritis ilusasti kohe ei kinnitu kliendi saldo osas, et see osa mulle väga meeldib. Ja ise arvan ka täpselt iseenesest samamoodi, sest kui ma olen suhelnud ka teistega, siis see on üks suuremaid valukohti ka nende arvete siis nüüd lahti löömisega või sinna sidumisega, kui palju nad seal maksavad, et panevad erinevaid summasid, kuidas kes soovib. Aga mis te muidu üleüldse arvate, et mis on võib-olla siis teie või Aaroni eelised selle ühiskasutusele võtu, selle lahenduse ühiskasutusele võtmisele? No kõik ongi see sama eelis, et kui me vanasti ise saatsime meeldetuletusi, et sisestage näidud ja nii, et siis praegu selle osad pilvi meeldetuletused pilvi, siis kõik korteriomanikud ju sisestavad ise need näidud ja kindlad kuupäevad nad tulevad ilusasti Meritisse üle, et seal ja siis arved lähevad pilmisse ise, need otse klientidele, et meie poolt on ainult, et Meritis siis koosta arved vaja nuppu vajutada ja siis saada välja ja ongi kõik, et see on väga mugav ja aega kokku hoida. Lisaks muidugi ka see, et päris paljud korteriomanikud tahavad näha oma eelnevaid arveid kuskilt nagu koondina, et nad kuidagi meilidest ei säilita neid, et neil on ilusasti pilmis näidud olemas ja siis ka need eelnevad arved, et meilt hästi palju vahest mõni küsib, et palun saatke oma 6 kuu viimased arved, et siis selline ajakulu on kohe kindlasti ära jäänud. Teateid saab ka ilusasti filmist saata, et kui on vaja midagi teatada, et see on hästi mugav. Ma omalt poolt muidugi tänan, et tõesti väga hea kuulda oli, et suureks abiliseks oleme teil igapäevatöös olnud ja ma väga tänan, et saite liituda sealt kaugelt maalt ja tõesti nii ilus vaadata on kohe, et Eestis sellist ilma ei ole, et aitäh meie poolt. Lohutuseks ütlen, et vihma sajab, aga soe on vähemalt ja hästi ilusam. No see on ikka peamine seal, aga aitäh. Annaksin siis Annikale sõna üle. Ja, nii. Ühesõnaga, te olete siin vahepealt küsinud erinevaid küsimusi, et kui teil on tekkinud veel küsimusi, siis julgelt kirjutage, et vastame teile. Ja esimene küsimus on, et nii, kas oleks võimalik näidata, kuidas klientide poolt saadetud näidud Meritisse kuvatud on? See sai juba näidatud. Nii, et sellest võime... Ja, need jooksevad sinna perioodilisele arvele siis nagu automaatselt, et need näidud seal on. Nii, järgmine küsimus. Kas firma tüüpi on võimalik ka hiljem muuta? Näiteks varasemalt mööbli tootmisega tegelenud ettevõtte muudab oma tegevusala põllumajandusettevõtteks. Ei. Merit Activas, kui te olete valinud alguses, et olete tavaline äriühing ja nüüd olete otsustanud, et see sama ettevõte jätkab põllumajandusettevõttega, siis ei ole võimalik Merit Activa siseselt seda ettevõtte tüüpi muuta. Et kas kohandate siis olemasolevad kontoplaani artikleid ja nii edasi siis vastavalt vajadustele või siis teine variant on see, et alustate uue andmebaasiga ehk siis algsaldadega, et kus te valite juba nagu õige selle, et tegemist on põllumajandusettevõttega. Nii, järgmine küsimus on Mariale. Sirle küsib, tere, mis maksab Filmi teenuse kasutamine? No tegelikult meil on 2 mudelid, kuidas siis seda saab filmid kasutada. Ühteviisi on see, et teenus või iseenesest see lahendus on tasuta, et ta ei koorma kuidagi näiteks ka ühistut, kui ühistu seda kasutab või siis ka ettevõte. Aga kuna ma mainisin, et seal keskkonnas on võimalik neid arveid tasuda maksekaardiga, siis see ülekanne, kui keegi otsustabki oma arvet sealt tasuda, et see on tasuline. Et iseenesest, nagu ütlesin, 2 mudelit on, et kas selle teenustasu väärtusprotsent on olemas siis ettevõtte peal või siis ta on arve lõppsaaja peal, siis kuvatakse siis kliendile, kui ta hakkab tasuma seda teenustasu protsenti, mis on tegelikult Eestis enamjaolt suuresti 2% arvesummast.
aga koostöösid, mingid lepingutasusid või mingid kuutasusid, hooldustasusid, et sellist ei ole, et saab ilusti, kui kasutate näiteks juba Meritit, siis ütleme nii, et kas või homme saate kasutada juba Pilmi neid kõiki võimalusi. Ja see, kes otsustab seal seda arvet, kommunaalteenuse arvet näiteks tasuda, et siis ta juba ise toimetab või siis maksabki edaspidi, ma ei tea, pangas, nagu ta vanasti klient on maksnud, et siis ei maksa keegi midagi selle eest. Aga Eestis, kui ma nüüd niimoodi vaatan, üleüldiselt Pilmi kasutajatest circa 33% maksavad Pilmi kaudu maksekaartidega oma arveid. Nii, järgmine küsimus. Kas Pilmi pluss Meriti kombot saab kasutada ka uusarenduste puhul, kus on tunnipõhine börsipakett ja Eesti Energiaga on sõlmitud korteriühistul leping? Ma võin nüüd vastuse natukene võlgu jääda, aga kui ma nüüd õigesti aru sain, siis Pilmis saab sisestada näite, mis on näiteks, mida on vaja eraisikul jooksvalt sisestada, näiteks kuu lõpus ta peab edastama sellise näidu. Vot sellised andmed siis saab läbi Pilmi esitada, mis jookseksid Meritisse. Et kui seal on midagi sellist suurt, või mis peaks muutuma, vastavalt siis mingisugusele lepingutele, et siis ma jään natukene võib-olla vastuse võlgu, aga siin koha peal saaks vastata teile võib-olla hiljem kirjalikult. Kas saaks näidata, kuidas Pilmi keskkonnast näidud Meritisse jõuavad? See osa vist me Ekaterina korra näitas, et kuidas see laivis praegu võib-olla mitte, aga siis kui kellelgi on huvi, et siis saab ka eraldi demona teha, kus need samad näidud liiguvad Meritisse. Aga nagu ma ütlesingi, et kui klient need sisestab ära, siis Ekaterina ka näitas, kuhu nad tekivad siis Meriti poole pealt, et kus neid saab siis näha ja need jõuavad sinna siis, kui on see näitude periood lõppenud ja järgmisel päeval nad jõuavad, et siis klient ei saa enam neid muuta. Lenne Ann küsib, kas oleks võimalik näha näitude impordi faili? Hetkel mul ei ole seda näidata, aga sisuliselt tegelikult see impordi fail on väga lihtne, et see on 3-veeruline Exceli fail. Kui võtate siis seal perioodiliste arvete nimekirja võtate Excelis, et seal jätate alles siis aadressi veeru, siis panete faili sinna artikli koodi ning ka selle koguse, siis põhimõtteliselt sellega saate importida. Aga võite kirjutada meie kliendi toel, et me saame teile saata selle impordi faili näidisega selles mõttes, et aga muidu on ta lihtne täiesti 3-veeruline fail. Oluline on muidugi see, et aadress oleks õige, et perioodilistele arvetele kantakse need andmed siis aadressi põhjal, kui tegemist on impordiga. Nii, Kersti küsib, kas 2 elektriarvet, Elektrum, Elektrilevi on võimalik ühel kulureal näidata? Kui elektriost tuleb 2 arvelt, siis tuleb too hinnad tabelisse märkida käsits ühe jaotava ühiku hind, sest vaikimisi tuleb hind viimaselt ostuarvelt. Ehk siis, et kui teil on sama see artikkel elekter, mille hind tuleb 2 sellelt arvelt, siis te peate seal too hinnatabelis nagu seda hinda korrigeerima, et lisama selle teise arve. Automaatselt tuleb ainult viimasena salvestatud arve hind sinna, aga põhimõtteliselt on võimalik jaotada. Hele küsib, kas klientidel on Pilmis ainult kaardimakse võimalus, kas tuleb teisi arvete maksmise võimalusi, näiteks pangalink? Ja Pilmis on ainult kaardimaksed. Praegusel hetkel muid võimalusi ei ole, aga on tulemas ka selline lahendus nagu Open Banking. Et ma ei tea, kui paljudele see midagi veel ütleb, aga see tähendab seda, et kui jõuavad erinevad arved sinna, neid saab tasuda ja see on ühe fikseeritud summaga ja see on kindlasti palju mugavam ja see ei olene sellest, et mis pank teil on, mis kaart teil on, et klient saab ise valida oma panga, millega ta maksabki selle Open Bankinguga kasutades. Et see on ka peagi tulemas ja kindlasti käsi südamel ütlen, et see on väga mugav ja palju võimalusi andev kohe lahendus Eesti turul, kuna need hõlmab siis ükskõik mis panka, mis klient ise kasutab. Aili küsib, kas eraisikutele peab konto tegema ettevõtte Pilmis?
Eraisikute puhul on niimoodi, et näiteks kui me toimubki see liitumine, siis ja ütleme nii, et see API-liidestused kõik on Meritis tehtud, siis Pilmi saab info kätte, ta vormistab need iseteenindused igale saajale, kliendile ja kliendile läheb ka teavitus välja, kus klient ise registreerib omale kasutaja. Ehk siis klient saab omale meilile informatsiooni, et mis näiteks teda ootab seal, ma ei tea, kommunaalarve oletame ja et selleks, et ta saaks ligipääsu, ta vajutab seal nupule, läheb siis juba info lehele või kus ta saab omale kasutaja registreerida ja sealt saab juba ise ligipääsu endale. Tiit küsib, kas näite saab hiljem ka Meritis muuta ja kas tagasiside jõuab ka Pilmisse? Ja näite on võimalik korrigeerida ja info jõuab siis kahepoolselt. Tiia küsib, mis siis saab, kui mõni korter jätab näidu esitamata? Kas korteriühistu saab neile mingi arvestusliku tingimuse valemi kuskile panna? Kui see on Pilmi poole pealt, siis näiteks kui eraisik ei sisesta mingid andmed ära siis, ja periood lähebki lukku, siis tegelikult edaspidi saaks muid kanaleid kasutada, et see info jõuaks raamatupidajani. Sest siin koha peal ongi see, et need elanikke natukene distsiplineerida, et nad teaksid, et see info on vaja ära sisestada või siis on ühistu esimehel võimalik sisestada omalt poolt neid näidud, aga ikkagi vastavalt sellele perioodile. Kui on vaja, siis seda saab natukene nihutada, et me teaksime, millal siis Pilmi paneb kõik need andmed lukku ja edastab siis raamatupidajale, et raamatupidajale läksid korrektsed andmed enne, kui ta hakkab siis vormistama arveid. Reelika küsib, kas Merit Activasse tekib lähiajal võimalus saata perioodilisi arveid poole aasta kaupa 2 korda aastas? Kas te mõtlete seda, et periood oleks 6 kuud, et selles mõttes, et perioodilistel arvetel on võimalik erinevaid perioode valida, et tegelikult tsükli pikkused ja nii edasi, et see 2 korda aastas arvete väljastamine on võimalik. Silver küsib, tere, kas ühte näitu saab jagada mitme korteri vahel? Näiteks gaasikatel on koos arvestiga ühes korteris, aga katel kütab 10 korterit. Selle küsimuse puhul ma pigem jääksin vastuse võlgu, täpsustaksin üle, et siis saaksin sellele vastata kirjalikult. Nii, aga see oligi meie viimane küsimus, et ma tänaks Mariat ja Katariinat väga põneva esitluse eest, küsimuste eest. Usun, et kõik said vastused, kes ei saanud, siis me täpsustame vastuseid ja saadame kõigile registreerinutele ja otse loomulikult suured tänud Annikale Taist, et sa võtsid aega enda puhkuse ajal, et see tunnike meiega veeta ja mõnusat puhkuse jätku sulle ja suur aitäh kõigile, kes täna osalesid, et kohtume kindlasti ka uutel webinaridel ja mõnusat sügist.